Namminersornerulernitta kingorna tamatigoortumik kalaalinngorsaasoqarsimanerluni. Oqartarput tamakkua namminersornerusut ila uagut sapinngilluinnarpugut, kalaallit sapinngitsorsuuvugut ila, kisianni suna takuarput qallunaat ilaqaat atasinnaanngilagut. Inuttut immaqa qallunaaqalunnerusumik inuuneqalersimavugut. Kisiannili una kalaalinngorsaaneq eqqarsaatigissagutsigu nammineerluta imaattigisumik aqutsilernitsigut nunarput kalaaliunerulersimavoq. Ukiut qulit qaangiussimagaluartulluunniit suli soorlu innuttaasut kiffartuunneqarneranni innuttaasut saaffigisartagaat soorlu allaffissui, kommuni allaffii assigiinngitsullu suli tassami qallunaatut ingerlasuupput. Namminersornerulernerput nunaqarfinni malussarfigineqarpallaarsimanngilaq. Tunitsiviit aalisagaqarluarnerani ulikkaaraangata aalisagarpassuit eqqaannarneqartariaqartarput. Illoqarfinnili kilisaatit 48 namminersortunit pigineqalersimapput, pisassanilli agguaassarnerit naalakkersuinermik sulialinnit atorfilinnillu aalajangersorneqartartut kilisaataatillit iluariunnaaraluttuinnarpaat. Nalunngilarsi Naalakkersuisut angallataateqarput, taavalu taakkua saniatigut namminersortut angallataateqarlutik. Pisassanik agguaassinermi Naalakkersuisut kilisaataat ataasiakkaarlugit tunineqarneq ajorput, ataatsimut annertoorsuarmik pisassinneqartarput, taavalu namminersortut kilisaataat ataasiakkaarlutik pisassat aalajangersimasut agguataarneqartarlutik. Namminersornerullutik Oqartussat aamma nunami suliffissuit suliassaqartinniarneqartarnerat patsisigalugu oqaatigisarpaat. Tamanna pissusissamisuunnginnami? Tamanna pissusissamisoraluarpoq aallaqqaammut. Aamma taanna tapersersorsimagaluarpoq. Kisianni ullutsinni taamaajunnaarami. Kilisaatit namminersortut ingerlataat imminut akilersinnaasumik ingerlassuunik tunisiortariaqaramik angallammi. Taanna aamma paasigamikku Naalakkersuisoqarfimminngaanniit nammineq kilisaatitik nammineq tunisissiorsinnaanngorlugit aamma ingerlattaleramikkit. Taanna patsisaasaraluartoq piviusuujunnaarpoq. Soorunami tunisissiorneq imatut aaqqissuunneqartariaqarpoq. Suliffissaqartitsineq eqqarsaatigalugu, aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu, aningaasarsiornerlu eqqarsaatigalugu, taakkununnga marlunnik naleqqunnerpaamik aaqqissuussinnaaneq anguniarlugu aaqqissuisoqartariaqarpoq. Tunisissiassat ilaat imminut akilersinnaanerusumik tunisissiaarneqarsinnaapput umiarsuarmi. Taavalu ilaat inuiaqatigiit aningaasarsiorneq aamma eqqarsaatigalugu imminut akilersinnaanerulluni nunami suliffissuarnut tulaanneqartarnerat. Taamaattumik tunisissiornerup ilaa annertooq ilaatigut ullumikkut Royal Greenlandip kilisaataataani aamma ingerlanneqarpoq, soorlu Japanimut raaja tunisissiaarneqartut allallu toqqaannartumik tunisissiaarneqarsinnaasut. Kilisaatit pisarisaaraluarpaat suluppaagarpassuit nataarnat allallu qeeqqat aalisakkallu assigiinngitsut soorlu qalerallit aamma. Tamakkua annertunerusumik tunisissiaaralugit akisuunngorlugit suliarineqarsinnaanngornissaa suli anguneqarsimanngilaq. Taanna soqutigissuaq maannamut kakkaffiuallaarsimanngilarput taanna. Uanga aatsaat isumaqarpunga ilittut pitsaanerusumik atorluarsinnaagigut nunatsinni tunisissiassat periarfissat. Nunatsinni ingerlatsinermi avammut tunisissiassat tamarluinnangajaasa ila taanna kiserluinnangajaasa tunngavigalugit aaqqissuussaraat aamma tupinnanngikkaluarpoq nunatta aningaasarsiornerani nunat allanut niuernerani taakku sunniuteqarnerummata. Kisianni avataani pisiortornerujussuarput annikillisassagutsigu taava nunatsinni nammineq avammut tunisissiaarsinnaanngikkaluarlugu immaqa nammineq atortussiarisinnaasoq nerisassiassat assigisaallu annertunerusumik taakkua sammisariaqarput. Aamma taanna uanga peqataaffigerusuppara Royal Greenlandip suliffeqarfiisa tungaaninngaanniit ukiuni tulliuttuni. Ukua ukiut iluarsaaqqiffiusimapput, ajornartorsiorsimaqimmat suliffeqarfissuaq manna. Kisianni maannakkut nutaamik nukissaqaleriartorneq nalaani qularnanngivissumik taanna apeqqutigisat annertunerusumik sammisariaqassavarput. Tassa nunatsinni taava aningaasakaaviartinneqarnissaa tunisassiallu suliarineqarnissaata aallunneqarnera annikippallaartoq suli. Suu, suli annikippallaarpoq soorlu qanga KGH-ugallarmat periaaseq atuinerneqarpoq. Allanngortoqarsimavorli aalisakkat nungukkiartulerpunngooq nunatsinnilu kilisaatit ingerlanneqartut ikilisaraluttuinnarnerat naapertorlugu Naalakkersuisut aatsitassiornissaq pilerigaluttuinnalerpaat akissaqarnerpulli. Tunumi Kangerlussuarmi kuultisiornissaq aallartissagaluarpat. Taava siullermik aningaasat milliardit nerriviup minnerpaamik ilisariaqarput imaluunniit immaqa tassannga anginerusut. Soorlu taakkulu naalagaaffiit imaattorsinnaanngilaat, danskit naalagaaffiat uagulluunniit. Taamaattumik piginneqatigiissuarnik taaneqarsinnaasut taakkuupput isumaqatiginniagassat suut tunngavigalugit taava aallartissinnaaneranut. Tassa ulorianaqutaat taakkua uagut pinngortitatta illersornissaanut. Ulorianartortaqarpoq pinngortitap ajornartorsiutissaanut. Kisianni aamma ilisimassavarput sunaluunniit aatsitassarsiorneq nunatsinni aallartinneqaraluarpat. Aamma ukiuni kingullerni hundredeni taamaasimapput assersuutigalugu Ivittuuni. Marmorimi aamma taamaattoqarpoq. Nuna innarlerneqanngitsoorsinnaanngilaq aatsitassanik piiaaffigineqartoq. Kisianni innarliineq minnerpaaq tassa taanna anguniagassaavoq qularnaarniarlugulu. Nunatta sermersuata qanoq aningaasarsiutigineqarsinnaaneranik takussutissat ilagaat Apussuit ullumikkut Maniitsormiunit sungiusarfigineqarluartartut. Apussuit annerusumik piorsarneqarsinnaasuuppata ilaatigut Amerikkarmiut sisoraatinik nunanut allanut unammisartuisa aasaanerani sungiusartarfissatut piukkukkaluarpaat. Taamaasillunilu aningaasarsiornermut iluaqutaalersinnaallutik. Nanamut. Nanamut. Pilersitsuusimasoq Lars Erik Skifte oqarpoq Apussuit sissamiit majuartaaserneqarlutillu pitsaasunik unnuisarfilersorneqarnermikkut takornariartitsinermut atorluarneqarsinnaalissagaluartuttaaq. Sisoraartarfilli aatsaat iluanaarutaalersinnaavoq millionerpaaluit atorlugit piorsaaffigineqaruni. Tamannalu aatsaat anguneqarsinnaavoq pisortanit namminersortunillu ullumikkumit annerusumik tapersersorneqarnikkut. Vil du overgive Søren Bageri til en grønlænder i dag? Nej. Hvorfor ikke? Nej, fordi han har ikke forstand på penge. Det er Den økonomiske side af sagen. Hvis erhvervsstøtten går ind for at garantere for ham, så er det helt i orden. Men husk på, det er min pension, der ligger der. Hvem skal betale hjemmestyret? Hjemmestyret? Så mange tanker har jeg slet ikke gjort mig. Hvilke fordele er der ved at være her? Altså bortset fra skatten. Jeg synes, det er mere frie forhold. Hvordan frie forhold? Ja, sådan der. Kom i gang. Førhen i hvert fald, for et par år siden, der var der ingen konkurrence. Men nu har jeg også investeret i andre ting. Jeg tænker på den enarmede, der står der bagved og bliver ved med at tigge. Nå, ja. Betaler I nogle afgifter heroppe for at have den stående? Nej, det gør vi ikke. Det vil sige, det er rent, det er skattefrit, og der er ikke nogen afgifter af nogen art? Nej, det er ikke nogen afgifter. Hvor meget kan man så tjene på sådan en om året? Ja, det fører vi ikke rigtig noget regnskab over, så. Byggelederen bestemmer det der, hvad det er for en, hvad vi skal lave. Og det er altså store ting, det skal være fremmede firmaer, der skal lave det. Og det skal være, ja, hvad skal man sige, mindre ting, de giver os. Selvom det vil vi gerne have lavet som større ting. Er det tilfredsstillende for dem? Nej, det har jeg i hvert fald ikke. Og det vil vi gerne have sådan mere. Vi er interesseret kun for mere og mere arbejde. Det er efterhånden muligt, hvis det kommer. Vi venter også på, at det kommer noget mere. Eller landshåbet. Det kan komme noget mere. Ukiulli 20 qaangiutereerput Gert Lyberthilu namminersortutut taamaatilluni kommunip allaffissuani sulilersimavoq. Gert Lyberth. Sooq illit namminersortuujunnaarsimavit? Tassa taamanikkut firma angisuut aallartereerput. Taavalu uagut atorfissaarututut pineqarluta. Tassa taamaalimmat allatut ajornartumik konkurrenci alliamiasu taamanikkut. Tassa kalaallit amerlasoorpassuulluta taamaatiinnartariaqarsimavugut. Soormita taamaatisimavissi? Tassa allatut ajornartumik inuuniarnissaq eqqarsaatigalugu aappaatigullu uanga aamma eqqarsaatigigakku inuuneq nuannersoq. Taamak ilaqutariiulluni piffissaqarluarluni nunamut angalaarneq nuna asasaratsigu. Allaarsimaffeqarlutalu illuaraqarlutalu nuannaartitsisut. Tassa taakku qinersimavatit suliinnaq annerusumik sulilernerminngaanniit? Suu, tassa taamaappoq, aningaasamik akilerneqarsinnaanngitsumik eqqarsaatigigakku aningaasamik akilerneqarsinnaanngitsut pilluarneq. Sisimiuni kalaallit tunisassiorfiat allorniarneqalermat illoqarfimmi suliffiutillit kattullutik unammilleqataapput mappersagaliorlutillu. Namminersornerullutilli oqartussat Islandimiunit suliarinnittussarserusunnerupput. Ullutsinni massakkut kalaallit suliniutit assigiinngitsut taamak piginnaaneqarnikuutigisut paasiminaatsorujussuuvoq Namminersornerullutik Oqartussat tungaanninngaanniit avataaninngaanniit suliussanik ujarlertarneq. Imaappa, imaannerluni tassa nunatsinni sanasut allallu pikkorissusaat suli amigartoq? Naa, uanga taamatut isumaqanngilanga. Ukiorpassuarni maani kalaallit nunatsinni soorlu Sisimiuni amerlasoorujussuit namminersorlutik ingerlanikuupput taavalu aamma kalaallinik maani ilinniarnikuusunik sulisoqarlutik aamma pikkorissorujussuarnik allanut naleqqiullugu unammillersinnaasunik. Maani Kalaallit Nunatsinni qangarsuarli nalunngilarput aliartut aallartinniarunik, aasariutarniarunik, allaanerusumik pisarniarunik periarfissaqarput erhvervsstøtteminngaanniit pissarsinissaminnut grænse mikisut atorlugit. Uagulli maani nunami suliffissaqartuusugut taavalu suliffinnik aallartinniartuusut inuusuttut assigiinngitsut taamatut grænsekitsigisunik atornissaminnik periarfissaqanngillat, aamma taanna uagut maani nunami sulisuusunut periarfissinneqarnissarput taanna angorusunnaraluarpoq assut. Ilumoorpoq, annerpaamik aningaasat tikillugu erhvervsstøtteminngaanniit, tassa inuussutissarsiornermut aningaasaateqarfimminngaanniit atortinneqartarsimasut aalisarnerup tungaatigut aammalu savaateqarnerup tungaatigut ingerlanneqartarsimapput. Isumaqarpunga aamma massakkut piffissanngorsarsimasoq eqqarsaatigissallugu nunami suliffiutilinnut assigiinngitsutigut aamma tassuunakkut tapiisinnaanissaq. Suliaqartussat assigiinngitsunik qalipaasut, saffiuut, ruiorilerisut, sanasut. Kattullusi ataatsikkut neqerooruteqarsinnaanermik ingerlataqalerniaritsi taavalu tamakkuninnga paasisimasaqartumik aqutsisoqarlusi. Ole Christiansen nunatsinni nipilersortartuni inuusunnerni avammut tunisassiatut ussassaarutigineqarnerpaatut oqaatigineqarsinnaavoq. Isiginnaagassiatullu suliai nunanut allanut ajukkunnanngilluinnartut nunatsinnittaaq pissutsinut unittoorfigineqarsimasunullusooq assersuutigineqarsinnaapput. Soorlu maanna mattullunga illoqarfissi iluanut. Taavami taamaassimavaa. Suilu illu, suilu illu. Akornasinnippua. Sumi inunngorsimaneq aallaavigalugu akissarsiaqartitsisarneq ukiuni 30-ngulersuni ajornartorsiutaajuarpoq. Naja Nielsen, maani napparsimavimmi qallunaamik suleqateqarlutit allattaavutit. Suliasi assigiippaat? Suu, assigeqqinnaarput. Kisianni soorlu uanga kalaallisut oqalussinnaagama, soorunami Kalaallit Nunaanniikkatta kalaalerpassuit saaffiginnittarami taava uanga tamakkua oqaloqatigisarpakka. Aamma suleqatima soorlu telefonikkulluunniit saaffiginnittut. Soorunami oqaloqatigisinnaanngimmagit uanga tamakkua isumagisarpakka tamaasa. Tassa illit suliaqarneruvutit suleqatinninngaanniit taamaasillutit. Suu. Aningaasarsiassamik qanoq ippat? Nikingapput. Qaammammut qallunaat 3000 kroninik uagutsinnit akissarsiaqqortunerupput. Taavalu aamma saniatigut nunatsinnukaraangamik ingerlaannaq inimi initaartarlutik tassami inissaminnik pisarlutik taavalu aamma ukiut tamaasa Danmarkimut feriartarlutik. Tamanna illit naapertuussavara? Soorunami Danmarkiminngaanniit imaattoq sulisut atorfissaqarteqaagut soorlu allatut eqqarsaatigalugit. Naligiinnerusuugut soorunami iluarnerussagaluarpoq. Kisianni. Jeg er ikke villig til at gå ned i løn. Så min konklusion må blive, at det skal være de grønlandske sekretærer, som skal lønnes bedre. Som skal lønnes, som vi er lønnet. Namminersortunilu sulisoq kalaaleq qanoq isumaqarpa? Ja. Akissaqanngilagut kikkut tamaasa qaffatsissallugit. Qallunaat paasisariaqarpaat peqataasariaqarlutik. Tassa uagununa nunarput, uagununa siunissarput, uagununa meeqqatsinnut aamma imaat tunniussiffissarput. Pinngitsoorata salliulluta isigineqartariaqarpugut, salliutinneqartariaqarpugut. Tassa Namminersornerullutik Oqartussat katillugu 12.000 missaani sulisoqarput. Taava naligiimmik akissarsiaqartitsilissagaluarussi kikkut arrassimaartuussappat, kikkut qungujulaartuussappat? Ukua 12.000 sinnerlugit sulisut qaammammut siallu tassaapput Naalagaaffimmi Namminersornerullutik Oqartussani kommunini sulisut. Aningaasarsiornikkut pissutsit massakkut itillugit naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq aningaasat akissarsiorneq amerlanerusut maannarniit amerlanerusut atugassariumaarigut. Allatut ajornartumik akissarsiat naligiikkiartornerat pisariaqassaaq aningaasartuutit massakkut akissaatinik aningaasartuutigisartakkatta iluanni. Tassa imaappoq aningaasat taakkua iluanni agguaaqqittariaqassaagut, qularnanngitsumik agguaaqqinnermi nuannaaruteqarnerusussat tassaassapput maani najugaqavissut immaqalu nuannaaruteqarpianngitsut tassaassallutik tikisitat. Nunaqarfinnili pissutsit qanoq allaanerutigaat? Ja, det er sygeplejerskestationen i Dudek Kristel. Goddag. Hvad siger du? Hvem vil du tale med? Hvem vil du tale med? Jeg har Ane. Har du talt med Ane? Jeg tror, jeg skal prøve at se. Ane? Ja? Kinaana? Aperissavara utaqqilaa. Sianerfigeqqissinnaavatsigut. Ila, Anja. Hvem er det? Det er en til dig bagefter. Napparsimasumik paarsisuni sumik aappaqartarput tassanilu assigikannersumik akissarsiaqartitaasarlusi. Kisiannili illit kisimiikkaluaruit qanoq issagaluarpa? Kisimiikkaluaruma soorlu uannartarnarnerujussuusagaluarpoq siullermik pissutaalluni suliaq kamarluariaatinngorlutik. Kisiannilu akissarsiakka apparujussuarlutik. Qaammammut. Soorlu ullorlu unnuarlu qaammat immaqa imaassinnaavoq qaammat ingerlaannavillugu sillimajuarlunga varteqartunga. Suut akissarsiatit appariassappat kisimiileruit? Pissutigalugu akissarsianik isumaqatigiissuteqarsimanerpoq qanga uanga sillimallunga aningaasarsiatut pisakka. Aalajangersimalertarami qaammammut ila. Soorlu qaangiuttoornerit unnuakkut makinnerit sunaluunniit tamarmik tapeqarsinnaajunnaartut aamma. Nunaqarfinni napparsimasunik paarsussaaleqineq taava qanoq ililluni aaqqiivigineqarsinnaasoraajuk? Isumaga uanga nammineq malillugu soorlu napparsimaveqarfinninngaanniit imaluunniit napparsimaveqarfimminngaanniit Kalaallit Nunaat tamakkerlugu ila. Nunaqarfimmi sulisut tapersersorneqarnerullutik. Taavalu akulikinnerusunik soorlu periarfissalerluta qasuerserfissalilaarlutalu soorlu ila. Assersuutigalugu niviarsianik tikitsitsigaangatta tikitsitsigaangat Danmarkiminngaanniit. Feriarnissaasa saniatigut tunisarpaat ullunik. Isikkanik marlunnik feriarfissaannik. Tassami feriasoqaavisigut. Uagullu kalaallit sulisut. Taamaallaat apersuiliorluta aatsaat soorlu afspadseringassagulluunniit taakku tiguniaraangatsigit. Aatsaat taartissaqaraangatta, aatsaat kuerneqaraangatta pineqartarpoq. Soorlu iluarnerusumik tapersersorneqaraluarutta taavalu atugarisat, soorlu inigisat tamakku. Iluarsartuulluarneqaraluarpata pilerigineqarnerussagaluarpoq. Akissarsiallumi aamma aatsaat. Akissarsiallu aamma taakku iluarsisariaqartorujussuullutik. Oqaasiinnakkut atorneqartorujussuuvoq kalaalinngorsaanermut ingasammik nunaqarfimmiilluni ila. Soorlu nunaqarfimmut tamakku kalaalinngorsaaneq eqqarsaatigalugu naalakkersuisulluunniit imaluunniit arlaat oqartussaasut. Imaattaarami ilaanni ullut 14-illuunniit nunaqarfiliartitsiguni isumaqartarami tassa nunaqarfiup iluaniittut. Nunaqarfimmi pissuseq paasillugu. Nunaqarfimmiut apersunnguillugit soorlu. Apersortarpaat soorunalimi ila ulluinnarni nunami. Qanoq inooriaasiviannut isinngivillutik. Taamaattumik nunaqarfimmiilluni imminiingaasutut misiginartorujussuuvoq. Ukiut 20-t matuma siornatigulli Knud Hertling oqarsimavoq eqqussuineq ineriartornerlu unikaallatsinneqaraluarpataluunniit kalaalinngorsaasoqassasoq. Tamanna ilumoornerluni. Namminersornerulernitsinni isumaqarpit kalaalinngorsaalluartoqarsimasoq? Uanga tamanna takujuminaateqaara. oqartoqartaraluarpoq kalaalinngorsaasoqassasoq. Kisianni tamakku kalaalinngorsaanermik oqaaserpassuit tusarnersut timittalerneqarsimanngitsut takusinnaavagut aamma ugguuna aviisiliorneq soorlu uagut aviisiliortuuffipput ila eqqaaginnariarutsigu massakkut aviisigut qanoq ippat kalaallisut paasisinnaanngitsunik aaqqissuisoqarput. Danmarkimi taamaattoqartuuppat ila. Immaqa Tyrkiaminngaanniit immaqa nunasisoq qallunaatut pisinnaanngitsoq aviisersuarnik aaqqissuisunngortaagaluarpat. Qallunaat qanoq iliussagaluarpat. Uagut kalaallit naammagittarnerput ingasalluinnarpoq kanngunaqaagut. Naalakkersuisut tusagassiuuteqarnermut aamma inatsiseqalernissaq eqqartulereerpaat. Tamanna tusagassiortut nammineerlutik pisussaaffiginnginnerlugu. Inatsiliorneq, Inatsisartut sumiluunniit suliassaraat. Aamma tusagassiuutit pillugit inatsiliortoqassappat tusagassiortut taanna suliassarinngilaat. Taanna Inatsisartut suliassaraat. Tassa demokratiip tunngaviisa pingaarnerpaat ilaat. Isumaqarpunga taamatut isumaqarunik mianersortariaqartut. Sumiluunniit nalunngilarput aviisiliortut killilersorneqarpallaaleraangamik, tamanna inuiaqatigiit ingerlanneqarneranut akornutaasartoq. Taamaattumik aviisiliortut inatsisiliunneqartariaqarpata, mianersortumik tamanna ingerlanneqartariaqarpoq aamma aviisiliortut qanimut suleqatigalugit. Pinerlunnermut inatsit kalaalinngorsakkat siullersaattut nalilerneqartarpoq. Piffissamili kingullermi inatsit qanoq naapertuutiginersoq apeqquserniarneqartalersimavoq. Piitaq aallaaneqarnermi kingorna aalisartutut inuutissarsiuteqarunnaarsimavoq. Tamatumunnga patsaavoq ukiut arlaqanngitsut matuma siornatigut Attup katersortarfiani aalisartut nalliuttorsiornerata nalaani aallaaneqarami. Aallaammaga qisuariarninni nerriviit pingasut illuanni nalereerpunga tassa. Taavalu nanginneqarnissaq paasigakku toqunniaraanga. Pullunga nanginneqarnissaq utaqqillugu. Qanorluunniit oqaluttuarani najunneqaat tamassi inuunermi nanginneqarnissaq utaqqillugu ajortorsuuvoq marlunnik aallaaneqareerluni. Taava nanginngimmanga qiviarakku. Sukkoqasillaallassuaq, sukkoqasillaallassuaq. Eqqarsaatigalugu nanginngimmanga qiviarlunga. Peqanngitsoq. Sunaaffa tunuporsorluni umerniit nikisinnagu aniartorsimasoq. Ullut qanoq ingerlasarpa? Ullut ingerlasarput malunngilaarneq ajorpoq suli peqartuugatta. Ullukkut. Qanoq sivisutigisumik sulisarpit? Ullaakkut arfineq-pingasunik tallimat tungaanut. Sulinissinni soorlu immiaaqqanik tigusigaluarussi qanoq pisoqassagaluarpa? Immiaaqqanik tiguseqqutit tassa suliffittut nalaanni imaluunniit suliffitit tamakkua ajornarput tiguseqqusaanngilagut. Aamma imeqqusaanngilagut kananngaanniit. Taama pisoqaraluarpa qanoq iliorneqassagaluarpisi? Tassa kingunipiloqartarpoq taama pisoqaraangat soorunalimi. Imannak aneqqusaajunnaarnermi kinguneqartarpoq. Imannak inuiaqatinnut mattussaagallarnermi kinguneqartarpoq. Parnaarussivik matoqqasumik ammasumillu immikkoortortaqarpoq. Illit sorlermiippit? Uanga ammasumiippunga. Kisianni una aallaanerussuteqalaaginnarpoq maani imaat matua ammaannartuugami. Taavalu quleqeqqaai unnukkut ila arfineq-marluk missaanni matusartut parnaartarluni. Taavalu anernerup nalaani aatsaat quleqeqqani aatsaat matusarluni. Tassa pisassatersorsinnaatitaavugut soorunalimi. Nammineq aningaasaateqarsimagaanni soorlu pornikkunni, video, fjernsynikkunni. Allanillu Nammineq pisatsersorsinnaavunga. Uingaffeqarpoq qamani. Kisianni atortut amigaatigineqartarput. Kisianni massakkut iluarsiartorput atortutigut. Soormita taanna taamaaliorsimasoq? Naluara. Kisianni nalunngiinnarpara pilersaaruteqareersimasut tamakku tamatuma. Qanoq nalunngiliuk? Tassa inuusuttoqarminut oqaluttarsimagami toqoraariarluni imminut toqunniarluni. Sooq? Naluara. Tassa imaappoq pinerlunneq. Ila imatut oqarsinnaavunga inuusuttorpassuaqarpoq Kalaallit Nunatsinni ila pinerluuteqartartumik. Tamakkulu ullumikkut pinerluuteqartarnermikkut isertitsivimmi pitinneqaraangamik taava suliffinnik tunineqartarput. Inissaq aana pequtigissaartoq soorlu ati nerisarissaartoq. Taava taamaalillutik soorlu nunaqarfimmiinnermi immaqa atugarissaarnerusutut oqaatigineqarsinnaasariaqarami. Aningaasarsiortinneqaruni, aningaasarsiortinneqaruni pillagaanermi nalaani. Taava anillutillu imatorujussuit ila pisaalissapput. Taavalu taamaaleriaruni aningaasaatarullutillu pinerlunniarnermullu saaqqillutik. Pinerlunniaqqiorlutillu. Soorunalimi akuerineqaraangatta angalaarsinnaatitaavugut. Aamma takanna angallateqarpoq nammineq. Angallataarnikuugaluarpoq nammineq. Tukutuumik. Soorlu nuannariuk. Kisianni apeqqutaasarnermut sulisut. Qanoq allarusutsiginersut, allarusutsiginnginnersut. Taakku apeqqutaasarnermut ilaqarlaat allaqusaangatta. Kisianni ajornanngikkaluarpoq maani privatinut ilaalluni. Imaluunniit privatimi nammineq Meetsiami atugassarsimalluni ajornarteqanngilaq. Illit soorlu suna parnaarussaassutigajuk? Uanga parnaarussaassutigivara inoqammut immaqa sakkortuut tassami ila toqutseriarsimasutut unnerluutigineqarlunga. Taavalu pinngitsaaliisimasutut aamma unnerluutigineqarlunga. Suna siunertaralugu illit taamatut soorlu aallaannissimavit? Asuki siunertaa amanikkut imigassartorsimanermut. Iluamik imaattoq eqqaamasaqannginnama iluamik. Aatsaat eqqaamallatsiarpara naggataani, eqqaamallatsiaraluarpara. Suna siunertarisimanerlugu kisianni oqaatigisinnaavara. Kisianni tassa toqutseriarsimasutut pineqaatissineri akueraat? Tassa akueriinnarpara ajornaqaaq. Uannut sivitsorsorusunnginnami ila. Imaakkami qaammatini qulaaluanni tigummisaareersimagaanni taakku qaangerniaannarneqarsinnaannginnami. Qaammatit qulingiluat suffeqarnatalu taamaallaat mattusimaarusaarneq, nutaqqerusaarneq. Misissugaalluni sivitsorsaataannermut. Eqqartuussat upernaaq manna ataatsimeersuaramik eqqartorpaat pisariaqanngitsoq inatsit allanngortinnissaa kisiannili nakkutilliisut atugarisaat taavalu amerlineqarnissaat kisimi amigaataasoq. Taanna ilumoorpa? Naak eqqartuussip una namminneq ila pinerluttunut pallorfiginnittuugamik eqqartuussip. Tassa imaappoq ila periarfissaqaraluarlutik annertunerusumik pineqaatissiinissamut kisiannili tamakku naammattumik atorusunnginnamikku ullumikkut inuiaqatigiinni inoqataassallutik ulorianartut. Taamatut pillatsiaannariarluni ipaarneqartarmata ullumikkut ajornartorsiutigineq nunatsinni. Tassa imaappoq ila eqqartuussip ilaanni aalajangiineri ima tusaraangatsigit ileqqimisaaginnartarpoq. Eqqartuussivik aalajangiiniartarpoq naapertuilluarnerup tunngavigalugu. Inuiaqatigiinni eqqartuussivik ataqqineqarnissaa pissutigalugu. Soorlu uanga ila. Marloriarlunga aallaaneqarpoq. Ataaseq akimut putullugu aallaaneqarpoq. Taanna aalajangiiffigineqarpoq torutseriarsimanngitsoq taamaallaat sakkunik ulorianartunik atuisimasoq. Tamakku naapertuilluarnerunarput. Saakkuleruttuaannartarpunga innuttaalluni soorunalimi. Inuiaqatit taakkornanut pisiniarneqartuumatta. Imannak ikiorneqartuumatta inuiaqatit taakkornanut peqqinnissatsinnik. Tassa aalisartuusimavunga ila. Nammineq uanga inuutissarsiutigiumasara namminerlunga qinersimavoq. Aamma illit kiffaanngissuseqarlutit inuutissarsiutigiumasat qinersimavoq. Kisianni uanga aallaaneqarnera tunngavigalugu. Inuutissarsiutigiumasara nammineq kiffaanngissuseqarlunga qinersimasara inuutissarsiutigisinnaajunnaarpara. Napparsimavimmiittuartarpugut ila ullorpassuit. Sumut aallariarsinnaaneq. Imaappoq aallaaneqarnera, pinerlineqarnera nammineq tunngavigalugu. Nammineq kiffaanngissusiagaasimasatut misigisimavoq. Maani suliffeqarputit. Suliffeqarniarneq qanoq ajornakusoorpa? Ajornakusoortutut oqaatigisinnaanngilara. Suliffiit iluamik paarigaanni. Suliffimmik paarsilluarsimagaanni. Aamma soorunalimi tatigineqartarpoq kananngaanniit anstaltiminngaanniit sulerusuttoqaraangat. Tatigineqarlutik tiguneqartarput. Taavalu aamma suliartortuaannarnerat. Pissutigalugit taakkua tigorusunneqartarlutik. Siulliunneqartarlutik. Ukiuni kingullerni inoqatinik ajoqusiniartarnerit amerliartorsimappat? Aap, amerliartorput ila. Aamma pinerlunniarneq soorlu ineriartortutut ippoq. Soormita? Tassa uanga eqqarsartarnera ila nioqqutaralugu ila. Eqqartuussisup periarfissatik tamaasa atorsinnaanngimmatik. Imaluunniit suli annerusariaqaraluarpoq ila periarfissat. Kalaallit uagut eqqarsartaatsinni akerliusunik eqqartuussisarnermut inatsiseqaratta. Nunatsinni pineqaatissiisarneq taavalu pinerlunnermut inatsit naapertuulluarpa? Naluara ullumikkut qanoq oqaatigisariaqarnersoq. Immaqa naapertuulluarunnarnikuuvoq. Sutigummita? Pineqaatissinneqarsimasut maani. Pineqaatissinneqaraangamik ila. Immaqa sakkukippallaalersimavoq Kalaallit Nunaat. Taava uterajunnerusarput takanani aninikut. Sivikitsuaqqami anisimaarsinnarlutik uterajunninngortarput. Immaqa inatsisit immaqa sakkukippallaalersimasut Kalaallit Nunaat. Oqartoqarsimaguni pinerlussimasut ilaanni pineqaatissinneqarnera sakkukippallaarpoq. Ilumoorsimassooq. Inuup taamatut pinerlussimasinnarluni, immaqa sioralluni pinerluuteqareersimanermi kingornatigut. Oqartoqaruni, sunaaffa taama annikitsigaaq. Taava ajoquteqarsimassooq imaat pinerlunnermut inatsipput. Taava nunatsinni tulluussimassanngilaq. Naak taassumannga suliarinnittoq oqartaraluartut inuiaqatigiinnut kalaallinut tulluussagaasoq. Isertitsiviup iluani tassani aamma sulisut massakkut apeqqutaasorujorujussuupput, ilumoorpoq Nukaaraq, soorlu kalaallit ikittuarakasiupput aammali qallunaat, tamakkununnga immaqa parnaarussivinnut sulisooreersut maanngartinneqartarlutik. Tassa annerpaamik amigaataasarpoq inuk taamatut pinerlussimasoq ikiussallugu imaluunniit siunnersussallugu, ilinniartissallugu. Soorlu una massakkut periaaserineqartartoq ullaakkut nalunaaqutaq aalajangersimasut makittalerput, ilaa taanna ilinniutaavorooq, taavalu aamma neriseriarlugit suliartortittarlugit suliffimminnik paarsinissaanut taanna ilinniutitut isigineqartarpoq. Taavalu unnukkut tassa immaqa ilamininnguit aneersinnaatitaasarput imaluunniit killilimmik. Tassalu oqartarpugut ilaa parnaarukkaat. Kisianni amigaateqartorujussuuvoq assigiinngitsunik ikiorneqarnissaat, pingaartumik eqqarsaatigigaanni tassunga inissittakkagut tassaasarami annertuumik pinerluuteqarsimasut. Tassali pinerluutigisimasaat sunaana sooruna taamatut pinerluuteqarsimasoq. Ilarparujussuisalu tassa meeraanerminngaanniit atukkatik taakkua aallaavigalugit annertuunik pinerluuteqartarlutik tassalu Ilaatigut immaqa amerlanerpaartaat oqarsinnaavugut tarnimik immaqa nakorsanilluunniit ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisorujussuugaluarpoq siunnersorneqarlutillu kisiannili tamakku periarfissat taakkununnga amerlanerpaanut atuutsinneqarneq ajorput. Isumaqarpunga pingaartupilussuusoq. Aamma ullutsinni eqqartuilerneq parnaarussivissuartaarnissamik matoqqasumik. Isumaqarpunga aappaatigut isumaqatigigaluarlugu. Kisianni eqqarsarianngitsoorneq ajorpunga illuatungaatigummi oqarutta soormi pinerlutsitsinnianngikkutta aningaasarpassuit parnaarussiviliortiternermut sakkortunerusumik pillaasarnermut atornagit inuit pinerlunneersaartillugit pisuugutta aningaasat atorluassagaluarput. Soorlu parnaarussiviliortoqassagaluaruni 60 millionit missaanni akeqartussaassagaluarpoq. Taakku 60 millionit sumut atorsinnaassagaluarpagut? Ilaqutariit meeqqat alliartornerat soorlu pitsanngorsarnerulluni pisariaqartitsisut siunnersuinissamut arlaatigullu meeqqat mikineraninngaanniit ilaqutariillu taakku angajoqqaajusut ikiortariallit aallunnerullugit. Anniita illit. Tassa isumaqatigilluinnarpakka, taanna pingaaruteqartorujussuuvoq tassa aamma qanga pinerpoq apersorneqarlunga uanga aamma taanna taavara pinerluttaalisitsinissaq taanna aallunnerusariaqalerparput. Tassa iluaqutaanngippat pissutsit aaqqinnavianngilluinnarput, tamakkuninnga akisoorsuarnik parnaarussivinik sanassagaluarutta, matoqqasunillu pissutsillu sumilluunniit meeqqanik soorlu tunngasut aaqqinngilluinnarlugit. Taamaattumik isumaqatigilluinnarpakka ukua oqaasii tassa ilumoorpoq taanna sulissutigisariaqaleraluarparput, piaartumik pinerluttalinnginnissaat meeqqat inuusuttunngorunik taanna anguniarlugu. Maannakkut ukiorpassuarni nunatsinni timmisartuussisoqatigiit kisermaassisuarsimasut unammillerneqarnerata kingunerisaanik isorliunerusunut timmisartuussisarneq akitsuiffigineqarpoq. Periaaseq atorneqartoq 60-ikkunni akerlerineqaqisumik nunaqarfinnik matooraanermut assersuutigineqarpoq. Maannakkulli isorliunerusuni nunaqarfinniinnaanngitsoq aammali illoqarfiit innuttaat sinerissami illoqarfissuarnut nutsertinniarneqalerput. Oqaatigissavara taamatut nammaqatigiinnermi Kalaallit Nunaanni tamakkiisumik politikkeqarneq. Soorunami akisuujuvoq. Kalaallit Nunaat isorartoqaaq. Tassami assersuutigalugu oqartarpugut Skageniminngaanniit Marokkop kujataatungaa tikivillugu. Taavalu ataasiakkaat piffiit nunaqarfiit immaqa 50-inik 200 missaat inullit. Taakku akikitsuunngillat atuarfeqartussaagamik allatigullu aamma isumagineqartussaallutik. Taamaattumik sunniutigisinnaasaat taakkua anguneqassappata tamatigut akisunerusumik aningaasartuutaasarput. Inuusuttoqatitit qanoq siunnersorsinnaavit? Tassa suliniutinik suliniarnerni taqittaratik sumiluunniit akulerusimaniaqqullugit. Tassa uagut nammineq inuunerput akisussaaffigivarput. Inuunerpullu nammineq qanoq ingerlakkumallugu aamma taanna akisussaaffigalugu. Kalaalinngorsaaneq ima paasineqassanngilaq. Immitsinnut uuttortaatigaluta qanoq siunissami aallariarnissarput nalilissagipput. Kisianni unammillertigut, taava niueqatigut, aammalu assigiinngitsutigut aningaasat tungaannaatigut pinnata, aamma ilinniakkat tungaatigut malinnaanngikkutta, taava malersorlugu pinianngitsuni nukillaarutaalerumaarpoq.